Ihum hem konglong ahiring tangrak pen kachingkoi. Borpathar Police Station ke parlo notun basti angden along ihum Dimapur pen kewang bom balinu ahim konglong kipa prapar pigajok NS 39 atowar pialong batai ke thomkache pharle phirajok ahiring tangrak pen kachingkoi. Bonta kopai kimi pena jok hem konglong arlo kido bang trok atumta thang aring ahukiso awelang pusi bir tarif dunlong. Kachingkoi fit ahim konglong registration number AS23Y6744. Lapen hem konglong katewar abang Fuamen Rajkumar Arong Magirata PS Magirata pusi pang thekpon. Lapen bangso ahem konglong Borpathar Raikom Saiki atum wang pensi ceparideng ponlo. Bokajan pen Lawrence Lekhe Lutikimi News Karbi Anglong. Duarbaguri Rongbonghat Community Hololong APHLC Youth Wing Kesengpon. Lakhaing Koratrok Duarbaguri MBC Constituency Arlu Rongbonghat Community Hololong APHLC Youth Wing Kesengpon. Bangso amai ceng cia prang APHLC pen MDC ang hoy haidon ceng abang fu karlitang raidang inti akum din along cikimo ponsi bangso pi mai panceng ponlo. Bangso Youth Wing Kesengpon along Mondor Sing inti pen mai cari ponsi Alhiaman pen APHLC Bokajan LA a President Samson Teron Central Youth Wing pen Secretary Selsing B la pen Duarbaguri Constituency along Women Wings Klembang Fiatum Cetong Dun. Bangso phi kaduk kavicedon sar pen Duarbaguri Constituency Youth Wing Aparman ke klem ke namji aphan arpu kachepek pedupon. Lason si mai pu chesong tong bi dun mai pu Solomon Ingti Kong chun bang mongol singrong par lapen rap chun bang hemsing tiso atum arpu deng ponsi bangso phi Organizing Secretary Eldrin Ingti Arun Teron sayarong par atum aphan arpu pek pontu. Lason si kewangji MP election ahut Duarbaguri Constituency angkang pensitami ongdung ahut kelong pon pen MP election ahut APHLC asong pen kacepa haidum thekji aphan keklem kedamji aphan si bangso Youth Wing seng pon lopusi selsing bepen pachini pon. Bangso phi Bokajan LA Youth Wing amai fu Samson Teran pen kaningji pon ke jongsi APHLC asong leke hailote keche aso atum aphan voter list trading license anta ing than pon edji lapente ilitum 6 schedule sitami pangtang ponangji pura bangso amai longpen chethan pon. Kaziranga pen Thompson Terang Lutikimi News Karbi Anglong. Chorolon nalatum media korte doana fansame niludum pini ladak Duarbaguri havarolong mostilong nilitum arjing kluipen la Youth Wing APHLC Youth Wing Kisengjipu nilitum kimang dolo tapi finally pini nilitum ladak CC President Secretary pen cenglok lan tum pini pangrum si pinil tum misen miat penil tum atak Youth Wing abang tum seng pon long pimil si pinil niling arong pik athema halang tum pini Youth Wing kiseng along may pu pen cenglok kongchun bang pen cenglok adu ka kaching wai long tami thang pupu tami kachili saya bi penalang tum pan pini may pu arpu ke pek la pen kongchun bang pen cenglok adu ka ar pu ke pek
abang pu teman sami nil tum ning theklong alang tum aprang episode sia mahang ke theka hani abot prince temelang tum ki do pen pini ani anta khar jap thibatu lesila posana leader nil tum kelong bang ke ning sampik lo pen ke bang 3 year ni ke alang tum bana joksi ladak duwar baguri ahomostia bang ke pang tang pon po lapen kadu kabe research jang hang pang rumi bang alang tum phan isia responsible lo tapi alang tum responsible things si claim pa meji pusi nili ese central committee youth secretary in charge in pen ke nili isi ning ke themate hop to talo lapen especially ni chiru chorong tu pinadak cc amai phu ing ti sang ho alang li sim pini mai chari palo labang so mai ke pelang tum kong chun bang secretary tami alang pini do pen kadu ka rat pini ong dung pen dak chetong si nil tan labang so mai bang ke pachun bonang lo so youth wing ke steng alo nitum central committee youth tum kadu ka be nitum abitung wang lo la pen li tum along angko ching hon ladak la president aki hai Samson Terong tami alang li tami nitum chitong dun alang li pena joksi pini nitum penang an advice guide bang guide bang nitum suggestion bang nitum long pon lo asintum ke bang 3 year ni ta la sons nitum kunatsi youth kising selang ma hada kentung sengla pu bosin chisik dolo central committee ben stame la pen non bang ke nilutum la long garo trok homos tiang bong kenitum ke sengla ba tenglos tame isi hinya homos dalang la tame prabjin men tum pichun bon po apan cholo ini youth wing kising long kapre song kana chipa oblundum mata pini ladak bang nilutum mas joining matela pu kapre song ben apu kideng pon bang nilutum abe atheman nilutum la party meeting penak tema la pene youth wing kiseng apo tema da kaching wa kaching sanil tum ta penang an alam du ko posi akimi phan pini sing tum wan lo pulo dang te pene alam bang ke du ko ta hi mene posi ni tum bang ke alam tum han hang hedalo la son bang ke do ke wangi tum ke akimi tum ke wangi tum ke do pix la teng pen ga do ka be 60 dollar na teng pen kam claim unji pu la so ke ma tha pen puthot episode sia song dak puthot reborn na teng hadi amang pa thek thumi 2019 ning kan pen hadi hala suhut kisengar ni pen ang ke do dun thip ari so jang tum hasi pinil tum bangke mane ar pu mukha bang tum pek kon lo alang tum bangke party long episode sia party bangke ko sona party ma khe phan ki japon party ma mane kalima alang tum chini pemel finish te melang tum phan la bang so ar pu pek pe franks te melang tum chipu episode sia party han lo pini ke karbiang long aphan ki pe jogia party lo karbiang long ara ke ma kar ita ki pe chunje party ke episode sia cholo la posi nilutum ki claim funding hak pusalang chipulo la bang solam ka hok lo pasti ni la bang so ning ki thek tu pena posalang tum fan arpu tamen tum peglo ben ke bang 3 year ni ke alang tum duar bagur chot la poli kar biang longa dan talang tum sian chok ithir klu kan yo ko son selang tum plan pu bosti ni ning theklong pen ni li dolo nilimen searching be alang li phan kachikimu nang ko alam thebang ga lahen lo alang li inut APHLC asong jabin nong lo lapen alang li hen lo MSc ke haidun cheng ke mandun cheng abang pulo lasi alang li phan ke ni litum ke kai ke tai ningar lo sidolo lapen ke bangji langar ni tamen itum chikimo pon pomji athema alang li pen ke charli nangji dokpe khangjang leaders pulotang te alang li ason sonangji athema alang li ke compromise dunde pinlo hala bang so hota alang li inut pet ke haidun sidame inut petanda alang li arjak dun thiblo nasi itum leaders tum kachini nai bang lahan lo itum compromise dunde de nangji ile tum akemang penceng lok ile tum non APHLC tum akemang lahan lo inglong akhai tum jokwan nangji lapen jasemet long le philang penceng lok vote ke jokaja kong lapen boreng katok kabian ta ile tum 6 schedule teng pen ile tum hanja kong nang PC la arjap thib nangji ile tum lapen lahan lo lapen nomor hini bangke autonomous tera aphan mandame nile tum arjap pon thip si chesong ponji lasi alang li pen itum ke charli dam nai ke lahan lo kitab long ke tokta do itum aphanang ke japon aprang asong ja tom phan itum ka kita mission asong ja polodang te itum chikimo pon ber nangji lapen alang li ke claim ke dam asai ammo andame mission aposi ilitum non ove kimia tum anta alang li pen tum ke charli ponangji thedung ason dolang lapen ilitum charli pon bom nangji lahan lo lasi itum asong ja phan itum man ki chipi ki akenang sot athema itum hirjme nangji alang li labang so per thelong avelo powoi phech tame alang li kar jong ke reng atlang aposi ilitum labang so asai ke claim angdeng tinlong ta alang li phan hirjme chohang pon bom nangji lasi jasemet pini dak dor baguri habar lake bokajan
LA andar lo lasi Ladakh bangke nilitum kipang cengpon lo lasi nitum APHLC akemang kado kavelong ta kichun pon pe meje phan nilitum lason si archopon bombo lapen APHLC long ke claim ki dam matum do piglang amen in non machini ede long lasi nut bahini amen nilithan pon detpo bokadan LA pen akihai alangli kalitang akihai raidang timal lo lapen bapuram senarda inut lo hancang lang supen lason tak taksi thengklong rongpi taho pen moniram lang ne lapen bapuram hanse non herlang alang li kachivoy dwar bagari constituency pen lo lapen joising tok bi pen chenglok ongdung lapen west karbi anglong ana thupen ke akihai kalitang basang tiga thar laken non ilitum APHLC amai pu jaya kathara sar buralom lapen chenglok do olang lasin non dan ilitum ribom lang APHLC asai hemlong nang palik dia to sonte misenji a photo lapen amen address kado kavi lalu pelotang te nilitum non sar kita publish tubom lasi halaso ki publish long stame a photo lapen amen antan tum jok pon tubom lain lo itu raida inti kumlin lo nan tu cipi muda te non ke kondasi ki dam tu pot non nilitum pini jasement APHLC Ladakh Dwar Baguri constituency long youth wing lapen women wing la risonim so lapen nimarli tum la so song pini seng ponpo an so se jakong chi pherang ponsi ilitum tribal mate tum inglong arat ajakong ilitum kipaphi hup apharman itum an so se aprang ponje phanlo lapen ilitum hanang pulo di kitab long tak tok do mikir okora pu laso okora bangke ilitum che than chimu mite reunelu lasine tum APHLC bana ke mang lahen lo aron alam ka than aron atang jong situm che than pon bom lo pulotang te tum research ge no pak ta tum arsolo te tum research lasi tum okora pu be ke be ke che tum nang pulong pop ke la ke ilitum aron itum a leaders tum nang than the polo lasi non pen ke tum lubom nang ne lo ilitum phan 6 schedule teng pen Indian Constitution long 244A article autonomous tela puthakta tok pin melo lasi ilitum ke chokche bange tuma leaders lo lasi ki damtang ke chokche tum phan bange tum non la thunang kokpo lasi APHLC akemang ga lahan lo itum mission leaders aphan itum invite ponsi itum that along rilong pat antame itum kacharai komje phansi itum bor ipon po lahan lo tante sa nali tu election ngi pu la baso puthak ko an ba made chun lo lapen ko an hok lo la baso thak la bangke constitution ateng lang namlo pote dovek nangji lake athema Indian Constitution long article 243M long tok do halada ke 6 schedule area arloke panchayat ke biun e tok dakalam do lake nale tum non manle constitution avi pita google long tum technology berlote la pen hada ki pulason hello la hada 6 schedule area chot kali la Manipur noson inglong area andami la panchayat ke biun e tangte panchayat biun e polotang te non state election commission nang senge konat pen lonte panchayat aron pen sinang seng angdeng pi pharoi sira Grep li pensi nang sing state election commission ke panchayat aron pensi state election commission ke pinchong bina and ke Indian Constitution long tok dak lo part 9 long theklong ji tum lang lo te hada ke panchayat ke itum biun e lasi biun e putang derle koson si Ladakh itum Karbi Anglong autonomous council long koson si tum election nang pa doja kong pigat la ke itum leader kilu pupete kuma kupisi pola council tum aron chini nelote banga ke no aron le nang bita deng dundet po lahan lo kilu aposi tum ke virbom lo ani ta aron chini dia po lasini tum non case ke pido PIL 15 rong hidi dera arlok lapen thedong hansi arong pen bangkri po au somar kang bolong APHLC asong dapu jai kathar pen cherap dunsi puthot hamren an nang kapachili thu kedam tang west Karbi Anglong pen arta kijum hek bangkri po au somara tumaphan inut banghini atum kachurung pen ajo kachongdat amen pen Mizoram an pon etsi api apu mate ahem isi adonarap atum anta thang chini dundesi manghu pronglo laso jok APHLC klembang phuatumaphan birta palesi bangsolam APHLC penta RT pidunsi kiri katar libji aphan west Karbi Anglong deputy commissioner aphan lo pidamlo bangso teng pen cyclem ponsi patumi chiti ni phainar kewarni la bangkri pho atuma phanta hamren disi asa hemalong an nang palilong lo lason si kangbudet au somar apia puatum pen puthot osomar aphan kache thek thulong ajo APHLC asong japu jai kathar aphan kachurupa jirpon tangte klardak alam arjuponik tha Bini ning karong alam
aja ko somar thedong han serong pen ciklion trok bagdolo dak pen kivir son lo itung ke kivir pusupulo kacong dat dam pomat la pen bang atum pondet lo la pen aja tu ke ciklu jon rasi tim lo ake ong nei ke dera lok pen la pen rong hidi pen la pen aja ke thedong han serong la ta halaso area lo ke di halaso hawar lo bodi la thedong han se ta Dwaramla halake Dwaramla pen thedong han serong ke la tum anta pini bang kripo kadove nilitum dak disi aphan lo pidam lo non ni kep baga prang la pen alang litum ha arjulong lo nili phansi telefon nangelu aja katum directly la pen songjahan se songjarong hang bang alang li hello asar pilo songja rong hang bang ke songja rong hang elun ta lun texer alang li phanta ha long tlai pu adim pondet lo long tlai ke ha Chittagong adung lu lage Mizoram aling dakwen Bangladesh adung hadak pondet la sini tum kamatha ke matha itlu la tum pan ko pitong po an ka helu ka ponone ka chongdat pusita adungare ta chongdat long lang Mizoram ke hadake tribal tum masi jasemet our sai ke pi la po hadake te boktere ta chongdat long sita alang li tum han ha long tlai an ka hen lon nei si ke pon ni tum kamatha la tum pan ako risim pi le po ha arlo ke do pa je plang le po papi thi le po putong ke claim lo ne pilone itum son matha it lo amasi DC phan lo pi pen DC SP phan police tum logai se ha long klai a DC la pen SP phan paching kisi dak pen inut mesen karbia munit amrikar bia munit soros ingti assistant planning officer dak hamren si kame claim alang li pen area sangho tum an dam si bas pen dam si police pen dam si alang li tum wan det lo ang thuta ni phli pan ka helu seda atumi pada prang sinang lelo non alang li tum la bangkre pho so mara tum phan dak judicial court along se pon lo ala dak a statement and po kopi ma lang li tum kachini lam an arjusi tok et po la mo phi hala akaheno ke claim alang litum man ka chong hu ra ke pon atom phan ke nep thek ya phan la sinon ke apet tok lo magistrate tum se ke tok lo la pen alo ke juvenile act pulo juvenile mane la ke artan inkan kriner kepen a phi a room ningan kre trok kre pho la son o so martum han ke son kam pa pe claim nangli nang ni pa rondo athema la tum hange lo papor hevek nang ji pa rondo la potsi hala so lo penta alang litum action and ponon la puyo la hello pini ke action la statement ke NC yong si petang det unante piniamat dak pen dam long po ahem che dam long po kaliente penap lo ka je dam long ila son si non DC ne li phananga thandu ne li DC pen da chingkilo pen ilitum police la pen DC atom phan DC phanta itum churol na da poisa khoros repin pen ilitum po pe itum ta nelitum ta poisa ek sikai sita khoros repin pen ako ke van thua pot mesen pen apele thulong pot si la sar pi sar burat na choro aninga rong la pen nelitum ta che hok la ke isi successful kam claim lo ni tum la se arnam nagarab dun pen thedung kam itum claim tek det la pen son thak si akivira tum dolang pulotang te nilitum ke claim dun jia phan ready lo APHLC pen si claim det lo la pen non APHLC pen la son kam claim bom jilang think ke non hala ke ponve ke to amen ke nili pupedet se ta chokyi ba pupedet se meji investigation do ko pate majo nili amen pupedet se meji seta karbia munit inut ke la ke ha boksong asor tok biarong asor mumanyo boksong la pen inut bangke komane das pulake jomnamo khasor lage hojai district asor la si latum la son ke pon ke neli ka chinni ke la non le la so first time bugali le ke pon piglo na non
ningkan krepo ningkan ingkoy bong hedi pon pik lo vir ta vir olo jewang thek det do pik lo lason ke claim ke niliga chini ke karbiatom phan ing tan pon et po ke chi atom mansi karbiang long ko wan thuji la puyo la karbiatom phan aphai ka pi jum ya phan se ke claim la puyo la tung ke la pen son pon bom po aja dum han ke risim pe ot po arlo pa ke do po pachi krong po police tum pa pithi po la person ke claim la tum la son ke claim ya phansi la non la so a plan pusini to mata la pen la son claim tang lo aprang menta la sila ke itum non ke nang klang dak lo ilitum ciri hur nani ka do beta ma dung ha Chittagong adung Mizoram arlo Asia district lo long klai poge nanti lah bangkrip po samartum nana rong pensi kalau pukitu lo lake ake om ke derar lok pen lo la pen rong hidi pen lo la pen kopumayong thedong hanse ke lage duaram la pen la derar lok la pen rong hidi ke lage hamren M Asia constituency arlo lake kadu ko beta karbio samarasi lo karbi saise aja ke ningkan koidolo nilipana than tengte ake ong ke ningkan kre troksi la son kre phol boson lage mane a lot thing mengala tunge children lang la pulaya kami kalau la usuma bangkrip po sama kang bolong puri do na bang tadi kalain lo kalau so also bang hakang budu nang lipat ya nili korpo da nali korpo ata kontak do pala Artala ta ningkan krip ho si dolang bon. nang lirong bang ke Rong hidi. tadi uson tan si kang budun di lalak ya kalau soalnya komani ke bang la puson kacarni la puson harus dunong mantap Ajo dolong le ajo pen anta nili to panang chetan the yang pare nili bang ta ajo dam joi la pulo he ang pare nili bang ke nili som marsi la so phangkapanala puya la jo Naman ke la so phesi alang ki do naman bharat adolo ni avelo ni lit tim thang ta chini donde la pulo jo ke aphet an si la pu phone si cho khobor lo he nang tum ko na lo ke do pulo oni tum me dak si do pulo de ko sono nang tum ke dam theke pulo ma eni tum na pu chuping la pu jil pu inu bhai ni tum na long lo puja lo he ko son lo pulong pare ni tum me la dang nang le rok lo jo ja sita chi ni ne dalo ni tum ta ko na lon te do pu ni tum sil chor si do pulo ingka ko pu thora ni pene ni tum me ko da mi juram si do pu chu kok long ke ingke la anal ni pen sing ki chu long le pen lo ingke non an long ke ko son no ma pulong ke chu khobor lo mati ing para ko la sonalam non jo la sara to ma bang si ako nang rab don chulo la je ai sara tom pen je ai sara tom sinang rab lo chini dunde karni ponta chini dunde pene me thang to me dame khebon bihek lang ma tinikan kripo ve lange pinsu sok leng si lo ma lan ve la ma school ta private si toy do no jisu pen ta ma na ana ba la tinikan krip priang bong ba ki su chulong lok lo ma su ki su ke chilang ma hem se wan det na su ki su chilang pan pa hem lo purong long ju do no jir pi jir pulong he ini to me kam tam et mala so pisi ba ko son ni ga chingki ching thanda chini ndi delo ma pon delo thegun de delo ma ni thom pe na pisi phuni lo obai ni da du de lo ho hilu pigle pu ma pipolo pu pipolo lilo ni da nang dun ju ma mi sil cholang si ke dami pu sinai pu ma na ba dami jura ma ta hilu pik obai ni du de lo nang thuma pen ko sono ge ni tu me nang kang thum the kula na pir thik hai lo le ni chini ni pin le pu hajar ta sanang thuma ni kali te ne pu sanang pathai ni ne bang ju pu Wangri la soni ama ni tumi munang ja pensa sa to me jasta chi khobor po ma nang thumpo ama ke wangji pu ba wangri nang vet ke ja lo pisina na dunang ponte puchini ne dele neta pisina chi thang lo la ma dun ji lo nge chi thelong le delo ma sinon ta nan am ta ning ba duk bom lo kleng si te na ma ke duna dun pi buta ke sa pram ta mi sen buta kali ke su tas na hutu ja abe I dode na hok jidam de labang so kedam jiarni kempen kedam jiarni komani athai lo pera muni tum kirang la son do maro thegan de I la hai ta thegan de phar sang ho ma pen rong phar wan arta lo non kan ke trobo tangte ini nang le tu produk mana cili tu ke kumar phalo ka ciki nang le
Liga ciki dam la gai ka thar pan ciki dam lo na sinon hambre na pele lo la pan choro perfect lo. Li ni tum ting ulang ama ting hoi lop nan bai trok sia por se kam klem ben hedi tunang li lo. Apa ke rong se sor than lo. Ko nang sapu ge kang da dun jui. Kumalo kunalo pulo o dak betrang so so si pon kunalo adin kunalo adin than dek phe hala tum ta. Amasi ni ta phun da ke phun da la android ke le ma la kipera phun pena amasi phone ko lo la su so phan kunalo na do pulo o ne ke betrang so du betrang so kunalo pulo o ti hem acha ti hem ko po sai sini ni pulo so nai than lo kita nang ko pekam lo dun pulo o la itia sa ho si kangra dem nang ya ponji ama hadak dunji ani si pharo pipi ta ma ke chu yon sab ta pinai lo gari bhara ta pinai lo ma dak ni tu ma phan ke la hopta re yong si pleng tang te poisa cash payment na pipu pusi nang cha po ma si dunji lo ge ni de hemang